Hello, hello. Kei bel ZDF ten maw, ong deih zel in ah, tua kei bel kiphasak pian a, kal thum khat vei khong lut in ah maw. Tuni kong lut ni hiah ka mel nong muh le share na na meksak phot vo maw. Tuni pen very special day ong hi ding. Hiah khat in Jew Day pen cik ni dong hiam cik ong gensak pai in ci dente kuat sawm khong pen nuam in te u Paupi Gualnamte maw. Tua zong dente ong gen lai vo. Tua kong sim ding pen bel maw. Tua suna meeting, hi tengah kitelna themvei a kidong vat. Themvei sung vei ong pai zo mi tam khol lo lak pana ko tholsate maw. Piakkhiatna lamah a hat mahmahte hi ung e. Bangmah a kidong nai vet lo tuni meeting ong pai teng lakah tuni ong kipiakhia teng list ken ong sim ning in ah maw. Nambat khatna ah Pu Pum Za Khai, Pu Khaipite innkuan maw, Zomus Tulsa President ten seh nih hi ei maw. Khut ong betsak vo. Seh khat i cih ziauziau, seh nih i cih ziauziau khong bel baih mahmah tawh kibang mate i sim ziau ciang. A taktak pen dollar 600 hi mawk ei ve seh khat ciang maw. Seh nih hi le dollar 1200 ei ciangin ah khut nasia takin ah na betsak vo. Tua khit ciangah nambat nihna ah Pu Pau Sawm Lian, ZIOK board member, seh khat maw. Tua khit ciang nambat thumna ah Pu Lian Bawi le Dim Boihte innkuan maw, ZIOK board member tulaitak seh khat. Nambat lina ah Pu Hau Lian Thang, Hau Thangte innkuan ZIOK board member te in seh khat. Nambat ngana ah Pu Neng Lam Thang, Thang Tawng, ZIOK board member, GS sem ngei, tawh ZIOK election committee secretary te innkuan in seh khat. Hi na tua pen tuni suna mi them bek om lakah a bek vua phial in ong pia hi ziau lel maw. Tua hi na hi Tulsa pen ong kidong behbeh lai ding, kidong behbeh lai ding na, na innkongte ong hon un la maw, ko zong hiah a makai pawl teng pen ei, lai khong khak ding hiam, a mi ong pai ding hiam cih dan in ah ong hanciam mahmah lai ding hi ung. Cih zong gen phapha nuam ing. Hiah ZDF a pen tuni ciangciang Pasian in ong ompih mate. Mic khat pen ki off leh aw thawn pen ei lulu na ai tam maw. Ka aw za kik kei kai ca he lungdam ei leh tua hi na. Dena Pu Sawm Lian in ong sim sa dan a mate kuat 300 val a hiah. Dollar teng nih val. Sawm bei bek kidong pan ai ve, tuate pawl pen a kikhem hi lo, fake money zong hi lo. A pia sensen, a mi om sitset. Mate, tua tengin ong pia hi mawk, tua live ong en ten zong mate. Na na etsak un la, na lungsim kongkhakte na hong un la. Hi Zogam a kilamkikna no innkuan in seh bangzah pau in zo ding ci maw. Tuzan kei a kong tut pen bel na minte uh le na seh teng uh a sim ziahziah ding a ong tu hi ngei. Tua hi na a ngah khinsa teng sim khin in a tuni live a en tu laitak mi 352 te lak pan kua tengin bangzah pia ding cih pen maw. A sim nuam ziahziah hi ngei guai. Hiah Paupi Gualnamte pawl mate, Pu Lalpute pawl, ong at ziahziah un la, ong simsak ziahziah ning ei nakpi takin a maw. Tua hi na tuni bel kei hun ta teng hi in cei maw, lungdam ei.